In a forest where clocks grew on trees, a silver fox decided to go to the moon, while a crocodile preferred to ser, to be, a violinist. Nearby, 3 owls tried to fazer, to do make soup from blue mushrooms, and an old turtle claimed to tear, to have 7 invisible hats. Above the river, bats loved to ver, to see glowing fish, while penguins continued to ver, to come from volcanoes. In the middle of the swamp, a giraffe liked to estar, to be stay, upside down, because she secretly began to amar, to love thunderstorms. A sleepy bear discovered he could poder, to be able can, speak with onions, so he decided to dar, to give golden socks to ants. Meanwhile, ancient dragons said there would always haver, to exist to be, singing potatoes inside the castle, but a monkey still forgot where to pour, to put his crystal banana. Hungry wolves started to comer, to eat moon cheese, while parrots continued to querer, to want rainbow worms. At sunset, a lonely octopus chose to partir, to depart across the desert, and began to falar, to speak with dancing camels. Far away, giant storks managed to trazer, to bring spicy clouds to the kingdom, while mice gathered to estudar, to study the language of bees. A flamingo started to cantar, to sing opera inside a volcano, and skeleton rabbits loved to dizer, to say terrible jokes. Suddenly, frightened pigs needed to sair, to go out, from a haunted bakery where cats continued to lair, to read upside-down newspapers. Wise crows claimed to saber, to know the future, but hyenas could only rear, to laugh at exploding watermelons. At dawn, zebras began to correr, to run across icy rooftops, while giant pandas preferred to dormir, to sleep inside teacups. In the market, snakes attempted to vender, to sell invisible umbrellas, and elephants gathered to beber, to drink strawberry rain. Nearby, frogs tried to pedir, to ask for request silver flies, while owls learned to escrever, to write poetry on tree bark. A nervous kangaroo continued to andar, to go around in circles, and dolphins loved to sorrir, to smile beneath the storm. In the caves, rabbits began to to hear or listen songs from underground whales, while wolves could suddenly sentir, to feel, the smell of burning chocolate. A lazy iguana wanted to ficar, to remain on a floating sofa, until purple penguins started to chegar, to arrive from the clouds. Angry bees decided to agir, to act against the emperor, because they did not gostar, to like pineapple soup. Young foxes preferred to brincar, to play with fireflies, and giant turtles learned to abrir, to open treasure chests using their noses. A crystal suitcase could barely caber, to fit, inside the snail palace where dragons continued to viver, to live on spicy lemons. Tiny parrots believed they could conseguir, to achieve anything if they worked together, so they tried to comprar, to buy a volcano made of bread. Monkeys gathered to jogar, to play game chess with ghosts, while old camels began to caer, to fall into puddles of soup. Furious chickens hated to perder, to lose races, and wise badgers struggled to monter, to maintain peace during the cheese festival. In the royal library, owls worked to corrigir, to correct magical dictionaries, while silver deer loved to passar, to spend through waterfalls of milk. One pirate ship arrived to saber, to receive dancing crocodiles, before skeleton parrots decided to viajar, to travel into the jungle. A thoughtful walrus stopped to pensar, to think, about singing volcanoes, while foxes hoped to connoisser, to meet invisible unicorns. Bats gathered to assistir, to attend moon concerts, and tiny spiders started to aprender, to learn mathematics from frogs. At midnight, flamingos loved to dance beside burning lakes, while giant lizards prepared to commissar, to start a revolution against spoons. Wizards needed to intervene, when penguins refused to seguir, to follow the queen's pet tiger. In the mines, moles continued to trabalar, to work underground, while owls still refused to creer, to believe in flying onions. A lonely leopard hoped to encontrar, to find crystal honey, because he seemed to precisar to need it for breakfast. Soon, wolves had to deshar, to let the crystal cave, after bears tried to share giant strawberries. Ants struggled to lavar, to take golden coconuts, because they knew they'd ought to help the tired queen bee. Artists began to color the sky green, before dragons decided to voltar, to return from the sea. A goose started to chamar, to call, invisible whales, while nervous parrots attempted to voir,
to fly, through smoke made of cinnamon. At sunrise, mountain goats loved to saber, to climb, go up icy towers, while kangaroos tried to pular, to jump over sleeping crocodiles. Philosophers hoped to intender, to understand why fish wore boots, and tourists gathered to fazer, to stroll, walk around through the haunted pumpkin forest. Suddenly, mice needed to fugir, to flee, run away from giant bees, as magicians prepared to explore, to expose, display glowing bananas inside museums. Deep in the jungle, baby dragons started to nacer, to be born, while parrots attempted to compor, to compose symphonies for dancing onions. Beside the river, foxes loved to olar, to look, watch at crystal waterfalls, while turtles decided to parar, to stop beneath mushroom umbrellas. One monkey managed to ashar, to find a golden pineapple that seemed to valer, to be worth 10 kingdoms. Pirates continued to usar, to use invisible ladders, and old elephants tried to lembrar, to remember forgotten songs. A giraffe wanted to medir, to measure the moon with spaghetti, while a raccoon attempted to dirigir, to drive, direct, a flying bicycle. After the storm, the emperor tried to rever, to recover, get back his magical spoon, but forgot to escaser, to forget the dancing cactus. In a castle made of ice cream, penguins continued to morar, to live, reside peacefully, until dragons began to akardar, to wake up beneath the volcano. Giant owls worked to kulakar, to put silver carpets in the sky, while philosophers attempted to propose new laws for crocodiles. Lions gathered to proteger, to protect the royal cheese, and wolves hoped to gainar, to earn crystal medals. At the final banquet, rotten dragon eggs began to fetter, to stink, smell bad terribly, while pirates gathered to tomar, to drink strawberry tea. The queen announced that every unicorn would now request officially, purple boots, before travelers could esperar, to wait hope for the rainbow storm to end. Numa floresta onde relógios cresciam nas árvores, uma raposa prateada decidiu ir à lua enquanto um crocodilo preferia ser violinista. Ali perto, 3 corujas tentavam fazer sopa de cogumelos azuis e uma velha tartaruga dizia ter 7 chapéus invisíveis. Sobre o rio, morcegos adoravam ver peixes brilhantes enquanto pinguins continuavam a vir de vulcões. No meio do pântano, uma girafa gostava de estar de cabeça para baixo porque secretamente começara a amar tempestades. O urso sonolento descobriu que podia falar com cebolas, por isso decidiu dar meias douradas às formigas. Entretanto, dragões antigos diziam que sempre haveria batatas cantoras dentro do castelo, mas um macaco continuava a esquecer onde pôr a sua banana de cristal. Lobos famintos começaram a comer queijo da lua enquanto papagaios continuavam a querer minhocas arco-íris. Ao pôr do sol, um povo solitário escolheu partir através do deserto e começou a falar com camelos dançantes. Muito longe dali, cegonhas gigantes conseguiram trazer nuvens picantes para o reino enquanto ratos se reuniam para estudar a língua das abelhas. Um flamingo começou a cantar ao para dentro de um vulcão e coelhos esqueleto adoravam dizer piadas terríveis. De repente, porcos assustados precisaram de sair de uma padaria assombrada onde gatos continuavam a ler jornais ao contrário. Corvos sábios afirmavam saber o futuro, mas hienas só conseguiam rir de melancias explosivas. Ao amanhecer, zebras começaram a correr pelos telhados gelados enquanto pandas gigantes preferiam dormir dentro de chávenas. No mercado, cobras tentavam vender guarda-chuvas invisíveis e elefantes reuniam-se para beber chuva de morango. Ali perto, rãs tentavam pedir moscas de prata enquanto corujas aprendiam a escrever poesia na casca das árvores. Um canguru nervoso continuava a andar em círculos e golfinhos adoravam sorrir debaixo da tempestade. Nas cavernas, coelhos começaram a ouvir canções de baleias subterrâneas, enquanto lobos conseguiam de repente sentir o cheiro de chocolate queimado. Uma iguana preguiçosa queria ficar num sofá flutuante até pinguins roxos começarem a chegar das nuvens. Abelhas zangadas decidiram agir contra o imperador porque não gostavam de sopa de ananás. Jovens raposas preferiam brincar com pirilampos e tartarugas gigantes aprenderam a abrir baús do tesouro usando os narizes. Uma mala de cristal mal conseguia caber dentro do Palácio dos Caracóis, onde dragões continuavam a viver de limões picantes. Pequenos papagaios acreditavam que conseguiam conseguir tudo se trabalhassem juntos, por isso tentaram comprar um vulcão feito de pão. Macacos reuniram-se para jogar xadrez com fantasmas enquanto velhos camelos começaram a cair em poças de sopa. Galinhas furiosas odiavam perder corridas e texugos sábios lutavam para manter a paz durante o Festival do Queijo. Na Biblioteca Real, corujas trabalhavam para corrigir dicionários mágicos enquanto veados prateados adoravam passar por cascatas de leite.
O navio pirata chegou para receber crocodilos dançantes antes de papagaios esqueleto decidirem viajar para a selva. Uma morsa pensativa parou para pensar em vulcões cantores enquanto raposas esperavam conhecer unicórnios invisíveis. Morcegos reuniram-se para assistir a concertos da lua e pequenas aranhas começaram a aprender matemática com rãs. À meia-noite, flamingos adoravam dançar junto de lagos em chamas enquanto lagartos gigantes se preparavam para começar uma revolução contra colheres. Feiticeiros precisaram de intervir quando pinguins se recusaram a seguir o tigre de estimação da rainha. Nas minas, topeiras continuavam a trabalhar debaixo da terra enquanto corujas ainda se recusavam a crer em cebolas voadoras. Um leopardo solitário esperava encontrar mel de cristal porque parecia precisar dele para o pequeno almoço. Logo, lobos tiveram de deixar a caverna de cristal depois de ursos tentarem dividir morangos gigantes. Formigas esforçavam-se para levar cocos dourados porque sabiam que deviam ajudar a rainha abelha cansada. Artistas começaram a colorir o céu de verde antes de dragões decidirem voltar do mar. Um ganso começou a chamar baleias invisíveis enquanto papagaios nervosos tentavam voar através de fumo de canela. Ao nascer do sol, cabras montesas adoravam subir torres geladas enquanto cangurus tentavam pular sobre crocodilos adormecidos. Filósofos esperavam entender porque é que os peixes usavam botas e turistas reuniam-se para passear pela floresta assombrada de abóboras. De repente, ratos precisaram de fugir de abelhas gigantes enquanto mágicos se preparavam para expor bananas brilhantes dentro de museus. No fundo da selva, pequenos dragões começaram a nascer enquanto papagaios tentavam compor sinfonias para cebolas dançantes. Junto ao rio, raposas adoravam olhar para cascatas de cristal enquanto tartarugas decidiram parar debaixo de guarda-chuvas de cogumelos. O macaco conseguiu achar um ananás dourado que parecia valer 10 reinos. Piratas continuavam a usar escadas invisíveis e velhos elefantes tentavam lembrar canções esquecidas. Uma girafa queria medir a lua com esparguete enquanto um guaxinim tentava dirigir uma bicicleta voadora. Depois da tempestade, o imperador tentou reaver a sua colher mágica, mas esqueceu-se de esquecer o cato dançante. Num castelo feito de gelado, pinguins continuavam a morar pacificamente, até dragões começarem a acordar debaixo do vulcão. Corujas gigantes trabalhavam para colocar tapetes de prata no céu enquanto filósofos tentavam propor novas leis para crocodilos. Leões reuniram-se para proteger o queijo real e lobos esperavam ganhar medalhas de cristal. No banquete final, ovos podres de dragão começaram a feder terrivelmente enquanto piratas se reuniam para tomar chá de morango. A rainha anunciou que todos os unicórnios passariam agora a requerer botas roxas antes de viajantes puderem esperar que a tempestade arco-íris terminasse.